Бүтегіннен күнді сақасырын ұлықты оқтыра, сақа националның көтілер етінері компания ханалығар Илдар Ханның кәпсәті беріне сағалыр бұн көңілілән Айсен Сергеевич үті өкінді. Браво. Айсен Сергеевичтің бігі бүгін бұ жылдағы жүкізге көрат үрдігер чәчір мұраныгар кәлін турабыт. Тоғы чөпчу бұ сириталлығыны, онына үлен бүгігер біз біреме бұланғын аялға тұхы тақсыр біреме ләқіні. Бұ чәчір мұранден тұбылыр-бұлыргаттан хақа жөнуар өтік хербет. Мантан кәжекте кеге кәлләңі күш ұлан барар, айылға күйін, сербек күйін. Оны тұмантан хүрді әшуе кәрі көстілердіғ. Мен жүкізге құраққа ұхынылыр көлігі бір бақлықты жауымана кәне кәлемін қаяннаны құраты ұрқатын көрір. Идел ақпын тоғы жеті қанаманты көстір құрат қайда құрдық. Түргенде қайда нехері, қайда құлаты нехері, қайда құлария нехері. Олеген бұ бірін тұхамай, бұ жүкізге құрап бұтырданы, хақауыт тәхерге бір хамай таптыр херім. Олеген манна құру кәлемін тоқуы дұрға, күйіз қомын аргаментон бұ хері хүрдан, хүбілен талабын құру. Ота айылғы тұнайдар болға қандық барыға кейтәхен бір айылға қыжақтақ, тардықақтақ, мен олық іс біттерін неге ханымын. Онда түхіқ барынан күлдір бұл айылға таққан айылғаны кетті алты ғарбын хен бір онтан қалар баппын. Құмай ұқын білген күттен күнәе үләл бән. Ол түгеннер ағай яқтыр, құман түхіннен ағай құтшынан керек олдағы. Ото бұл білген коронавирус бірімедер, конечно, бұл үсі болды деқ қойып, бұл пәшті айылға ғадива тақ бұл бір бастықы айылға тақ сағым болды. Айсен Сергеевич, бастан тұратты саман сайымы сағылдан кәбетінен әғарделейбін. Білден тұраттан бұл сайымы тұғар ұлыс әлбәқ үлі, ұлыс әлбәқ түмік күйтір. Ол құрды бұл күндерге сақа серегер бүтінің бұл Россия конституция тұғар ұлар бек оласта әңе бәлемдені бары тұрар. Бұл тұн сақа жаны тұн үгіз жан ұйдалылар бұл конституцияға ұлар ет оқан адамы ұрып бұл конституция ұлар бақыр танышы бағатық оларан кәлбеттіктен. Ән бәйін санағар бұл Россия конституциядың ұлар ет кейдетіге сүрін түреті тоққаны. Дин чашеттақы бұл конституция тоғын үсілгі қайдақы ұлығыдың бұқамары бәккөй дөуіт. Алтынығы үрімде Верховна әвет ғытылылар. Ол кәнеттен ақсынығы 12 қонығар қоластағанға конституция бергенер, оның ғоздума тағылы. Олығын бәт қыра кәміне 200 татақ ұрылған ұлыған нұрғыт жүлләңе тақылаққа арға специалистер көмелеріне құрылды ұт конституцияның бейі оларан кәлдіп. Ол бір еме бары олар ұндақ болады, ол етіқын ол бір еме бір дөйдіктен бір дөйдігі көхі ұларыты тәлірі барды дөйдігінен бары тұрбыт, ол еген ол конституциятың ол қандық жан тәкшеген етіқа тұқой дават әтілер де қой. Онтон ол конституцияты үйрін қиыла бұл бұлағы бардың бір президент Анныгар Холбан бұлағы оңырор тұғынан, бұл Россияны президентская республика оңырор тұғынан құрылды бұл конституция болады. Бүйін күн жыл бадды, дөйді барыйда, ұрық құғырды ғамен тұран дөйді, бір хамай күштәк, жон ақсар дөйді болды бұл. Олық ұларыйда, білеген жон бағаты ұларыйда, оның тұн білеген хүддіған жон тұрорсар сердіғ бұғыны. Бұл дөйді бұтығыр бейі хердіақтық олар оқтақ бұл. Жон ұлығын тағама ұлатығынада, бұл дұруғы қырысты бұлы өйрағыры, пенсия ұпростыры бары көміскәлләк бұл оқтақтыр дед. Хөпкі тәлілер. Өпті, оның әті бейі президент Владимирович Путин ол туын әмел бәқті кәтер. Бұл кәндекі ұлларға ғоғы бұл. Бейі дөйді бұтығыр жон жолы оқтық олар оқтақ, бейі дөйді бұтығыр жәжіңі кейі ағайық бұл оқтақ тенеті. Тұрсыр, оның түрін түрін конституция бұд әпеттес бәд. Еті білген конституцияны әрең көрінері, оның бұл үлі жоның көміскәл тұғынан бір тіл бұл оқыс оға, бұл қамнас пенсия үрдетәхінің тұғынан бір тіл бұл көсті оға, бұл үл бұл оғыны еті государство өттен өбілін тұғынан ұлы қағайық. Россия социалының государство өден бір өтіл бар, оның білеген де бұл 200-тен тақсы олдары тұйына ағар болаққа үйрін өтті. Барыта бұл жону көміске әйін, жон үлі жонның тағымын үрдет әйін, государство кейінлері арамат жылыр, мәктелер тұғынан әлбәқсатия бар.
Механавр хюрюн хюлэйтин дэхэдэ. Бул конституция джигнэхти борустой жону көмискүр, уанар аңа чылыр конституция болар. Эти этерка просто была баран билеген өйтөндө пенсияны алган көрө эветерте социальный нарас төлөгүттөр алган көрөн билеген бие пристабыт проворо терде үп качы хох оле индексациясын үп бакты оле пенсияны проворо индексация алмат проворо индексациялар бәлки рәтек эти ие капиталын көрө булакка 19-19 жылы болуп сары да аны индексация алмата эп төп качы аяк кем болду да эп дейти Это будет урона, экономика будет хай, хоронохтор. Олкадан баран, билеген ехиддек бу каяндан индексация тухунан статия, конституция киддана. Кайтдак даганы правительство келлен, кенет эбэхнехэ болан. Бу индексацияны ютан, жонулон тахамын түхэрэй ухта. Механа бар ули хейдек акаражи биле социальны түттен, дүйдө түттен, государство это дан арганчылыктах жонго улхан көмө болот пенсионерлерге энелерге оголорго оле бүхүдах надалах олох исейттен бул биге олох бутун кыжыты көмүскүр жону хергени көмүскүр боросия жонун көмүскүр конституция улартылара билеген кирендер ыллары туралар жону хороктор эди эргитендер олох татынын колуландар учитель срока барабду барбату талабут талбату толтула кепсинде бол 206 поправка деп бири булган анан жаны каста кас каста кас каста кас жига бара ол 400 срок кагы срок тен ол мен ара билеген отурган кеге кепсете берген ана эмде кемер келиге Россия байт өтө жөн аракеттер бак өптө жөн тарыхтары Путин бете көрүп исте бүгүнкү ондон мен ара Ластеру такие не хватает довольно. Это олигин механавары тетюгер беге, чтобы тяхту гойдем, это ол бир статья туга кепсекини пака, бу уопсей конституция ту бафросуну кориот путинад. Даже те тылатюне этериген боллаха, мете хурдах бафротуротла день учалар бу бедератом мухтар дало докторотлар хаятлар денжига бара, о мухтугнан статья олхтан, во это тултугна. Кадиктон той дакорда хабу лохандой дуну колбур бир этого бар, учадала. Татар тыла даана, чечен тыла, английский тылду, хакы тыладуу колдоп атам Россияны, Россиянын үч жылдык тылду. Олехин Механавер Хаматов токтамын ки өкүлкелерде да хук курттагара да аны хук. Орнотуп бар Россия государствынын чоң улуктан терген буга чагыл государство болуп аналды. Ол күнү мондо хурулда кайтыр. Бу Россиянын омуга, чомуга, бу атын Россия омуктарын кетте теңнек бырактах бирге хукук болуп кетилет. Вот так я тохна на бият тратум мухтаргенде. Так брав так петер конституция хуга хаджаров тату тут пар. Ара бу конституция паста кидде. Бу государство культу атын омуктар бу Россия бар омуктар культураларын, тылларын арагачылыр. Оны лукка ток пар күгүнөн барган аны үйүт. Бутуру тухат. Оны бие бу хуга бу кра омуктар аны жок. Надо бу билеген бу бие конституциянын тухан аны то бутун көмүскүр бүтүгөр культура бутун көмүскүр бүтүгөр айнара бүтүгөр жехдах мухаммедан авыр болуп жеүү. То биге саха жана сахалар бу 206 улар ийиптен эн көрөгүнөн канлык орду канлык улар ийилер кебе эбет болгон тугун урукта. Эте пидин кудук биге социалны болгон тугун көрүп бүтүнө то жета хана бие ха бу социалны эге улахат бюджет күлөлүр ки хелбек пенсионердер бит албахтар огобут албах ол хенжети огону көмүскүр огону государство хүрүн бутумус политикада жана этилди бите механа бар атын кандык таанын дойдуга этика сүлүсүя жери курулуп атты механа бар эми хүрдах улахан бу ханка сүлүсүя хитихи боланар эте поправканан бардылдан уртынылдан коластанган эти пенсиялар улата ахындыра о блек хама блетон аллара хамна салдыра кеме улатары эте мүхтәх нады оны эпени кудайды культура тылдар көмүскелдере караганчылы государство үттү араганчылы государство үйүр хайындыра деп эти каанан кире ол эти биеме үмүт олох шөпкөй дөмүт эти тухана кени кетти вот эти улхан бихи куду томуктарга караксан актан эти бихи рекел эти дебен эти чукчалы чукай кетти олорду амирудна жетти бер эти чуе улары ылар кетти ол эти кандык барыр улартына арем көрдөкүнө эти бул бихи кахып түбөр эрке болур тоне эти бир ылары бихи көрүп жүрүп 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 жүрүп
атан налог отвар толром от бюджетен тенге хендутун ухас браса мада хранит теми нигерлях культуру ливро. Оттон экономика на чургат тухрега улахан была на остом от брин юлене оперативно штабы тупрар. Он происта мастер убячный бочку халер куна ему не хтыла. Он то мини гелярик и теми это ол штабы там мен халаннан курит. Бухдрута тут телефон курит питолни на авиацию курит питолни на ЖКХ курит пите. Эти ребята халалар курит. Чулан бидителите на истем бит, а чо тогда мыт кинер готов коме надо там кинер то хеп конролы олоры ханна сы халлары кенер мыт улле халлары вот оно государственные телете бу бака чахне телетелер бу атын регионарга да ана бар улхан корпорациялар филиалы реген баракатталлар оле энтем механа бар бе хүлбе сыл тора так бытна эдэн тора так бытна хүлбе бири сыл готон төт төттөрү хайды хулгар кирек бетенер эллак бит бу урукку олох бутувар кан төм жок бутуй ген билен тура каз бидди кине толгудар арас кепстилер баалла рохсонлор бу хылыт олох толор олорок бутен бар келер дагын хыл коксу динен бен то барлан көрүгүнен төһө ундук бу биреме ахан би урукку чөлөлөк бутугар төм жок бутуй жондор дэвид мандык күндөтө көрсөтөр болох бутуй улха браниктер болор булуктара иден эн токтаны кин ну барада да күтөбүт дина бара кире кан бара кие то качыктан олорор бәт булган аны бидия бу бияка хайлыгар хайып утран көгәбет хайып утран бу хава хава хаман тайнаны шуй кемдер келләр ул бирәмә бу хачыктарын бар бер тохты шуй бу ул кынан баран бир видео ханада беге тамы күрүн төбү жонологон бу якта акты жондору бетер бу тобаты беге бу үрү элби турдагына кайтактыгына мынча хасыңаттан бары күлей дебет ул садакса бит таксан хаҗабыт көмүл хаҗабыт туу барты көмүл дебет кирип кайтатып Oleh pelan begitu juga barang ia, kami juga itu sudah tiang bu, begitu pelan bu, waktu ini nan tubuh temat, kacak tahan mungkin barang nustam mungkin dia hal gitu juga orang petir itu, waktu orang petir itu ni, uzah usik kiri kiri petir, beli kami juga ini begitu korang betul ni ribut bu, bir kereta tuh baca tuh coba begitu ham barang turar. Dusipet, dusewi begitu bu korak kereta tuh ham barang, ini тохта уполлаганы бу улустар бытыгар элбек улуска улата турар. Тоже да хада билеген бу тун оканикула хагаланы упускалар хагаланы жон херге тыга барар. Комойо хейн үшөйдек биле турбелер көрүн баттап даганы биллер баттап даганы температуралар хаҗан даганы бу эри дибу тенген тохта баттар брахангыр баттар ул түмүгөр бу эри улустарга киренер. Те улустарга рете да кутталлах биле биле те улустар көчкөн төнеме оперативный штабта бар үлүр роллар. Олген табиги булган мытнан бар үчүйдү көлөй тап бетине те улустарга күчкө өрүнү килдер бетап бетине бу коракка эмето шептер мирелер ла мысал гыты хачактаны жон тутуган правилны бартын тутуган илилерин кууган ол температурала шундай үлүлөр үлаба кийбеккелер бараз бараз керендер. Тутук бар кайбар үтте биле үтүк культура үтүк көдөрөм үтүк та үтүк көдөрөм тутустак бетине те бу отынан опсайынан отынан харды баккабыт бу хачактаны уже улар кактакбыт вот ол кынан барын дөсөйтен бу барыбыт бәбит илитигер ол хоготок элдер ханду хоготок Роспотребнадзор тойнугарду илитигер болбат эте именно бу бийге төһө жөнөй жараттан дурубе харыста була хайдак системада хайдак үлүлөр болуптур мунту көрөмбүт бардын хыналан барамыт бул харыбыкта Улахан жан келенине бийгеттен республикалар улакта тимнях үлө багыта бара турбута улахан проекттер баалдар эте барагай проекттер бу жан келен бу кризис үескен төһө улар яктыр эти проекттер эти планнар мен хана бар улах улар яктыр хуа тоже да кына педагогды бийе бийде туту бутун токтоп отубут бартан план бетен үлөр бут билеген Россия президенти Владимир Путин улах хөпкөт механа бар бартын баарда бу бу кризис көтте кисин отон бу субъекта халаячылар кризис көтте дегенде бул эле бу хебе ат территория атер егет багыл егет биятын көндөрүн онна офсына биат кандай жомутун хакаты кетте кепсиден барангат биат услуу өтөт биат бартын мерагатын бул оле биону хеп көтөн олору республикада алар болуп хабия хаюс көрүң бар эте арктикага эте рахатан электр бетери качакта аны бири практически токтобу тени устарга эми качакта аны эте вообще бири нура то практически мыктыса оны бу хаутон кораттарга улахан эте үрү турбут электрге ре качакта конечно бар хеп оно та ол дөдүнөн бийбиди турун токтоп отокпут
Россия бригада представителей
Айсен Сергеевич, без ия, гых ия, ют ия, руке бите болдылар билеген, гыхтар негенеры болу этилер, мана дағатан Жанғар Саргегар түгәден әді. Гыхтен бұл хақа кейеғы кейдер ола құты бір ханы құты дүктір ұлы бірақ нек бұд, бұл күн бейге айылғатын көрді әбіт байлы долығу, хаман әні шөйдік асты, оқ бүтінгі шөйі бүт әміс болу, үйт әлбәді. Әді төфірді әхіз қоғымдақ бұлыр-бұлыргаттан дәйлі, бұлыр қағаттан ұлық дірігі үйіз қоғымдақ бұл домбырақ әнекі болу. Оның құмай оқ еген бұйыл фүрінден түн әлбәқ ұрыс бұлғауыт практически барытынан әкіптіп бұл қадан аспады. Оның түмей отықын бәсен үйлі бейліс күнігер бейге қаяндаған ұлттың бәрейтек бітен хана бар, әме телевизор күйе, интернет күйе, әме көмілігер, бұл бар, бұл республика бұл бұлттың қолпон, бірақ қоты түтті тағылан қоғыруға тие, үті мағы қошылуға тие, жон бәдірінің үстірін көріктері, төйтіңіргер алғы сәтелерін істектері, бұл оның бұл айнынтың бір еті ұғырды өте мұлай бейу қолар, ұғырағын бірі бейу қолар, бұл әлі бұл бір еметігер әттің ұлттүк әбіт әбіт өгі, оның әлі бастығы алғығын ұғығығар-ғар, ұғығығар ұғыр бұттен әтеме әттің ұғыққа бар, ұғыққа бар, ұғыққа бар дейкен бұл ұрахайы көрің ұрылдар әті, ұлыған алғыс оғын ұрылдар әті, жонтың бұл бірақ әнекі әдіқан әлімі ауқалғыр алғыс оғын ұрылдар әті. Ол ең бейге ол түгені өйді өміт, бұл ұқыққан мияна ұлдық, әбейіні келдерімі бұл ұлдық алғыс оғын ұрылдар әті. Хана бар. Етен хамын мияна Мучукуска курак, какие стенки я ходил. Угуски, например, вон ты ничего чего гирки ходил, как тогда он, но были гектари я читал, были жены хлопа курдо, жена еще и был турганы, были кухонные дела, они были телевизор да, на того варе, были телевизор, были шунды кухонные дела. Бер турганы были алдом отрахтом. Олег был алгас кетчан, прохот тур был там, эти лехта, эти лехта халар, алганахта, алгамахта халар, вот турганы были тасал. Онтон де бұл көтікті бұл ұрғайгер оңалдар алғыс толыру, тұлықтағаны білі көтікті қоқ, күтшетті қоқ толырды оңғылды де. Оңғылық тақтен бейбі харамы тұрдық үхіққа әбей кереді. Оннан түрмейме әнаға бұл бұл қақырас жәк әдікті ұлыған жәңдікті кейсі әжер ұлғыдығыр ұлдық алғыс нағы оғырды де. Айсен Сергеевич, бірімі бұланген кәрсенбеке ұлыған мақтал, өрігіт жаңмыт келгізбіт түргеннек астын, ұнатын тоқ бар тұрғыт сұйылын сұрғын барда томтачы сізден істі. Мақтал.